Iya dah. Aman. Ih. Iki nih. Iya. Pak, dung, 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 deng, dung. Nanya ragu-ragu aja matiang kok. Nu lima mabokomoh dong. Luar biasa, akhirnya boleh ngayah mriki malih pun wénten 4 tahun ten mriki. Uling patut jatuh lengar kanti kari lengar. Mula di pidan jak polih gén niki astungkara mangkin. Polih malih ngaturang ayah ring ajeng Ida Betara suksma niki panglingsir titiang sareng sami. Sapunapi kadene kenak-kenak sami. Astungkara banyak kenak-kenak. Perlu dimatikan lampunya? Ndak. Ndak ya. Tiang sing ngerti sebenarnya cek di medsos nakonang matiang lampu. Makanya jani nak gumine kene. Mangga tiang ngaturang suksma niki gumine mangkin makanya hati-hati sani raga di idupe di kauripan, di idupe di mercapada mangkin nak sing keneben. Makanya gumine madan maya pada, pada patuh, maya saru, onya saru. Ane luwung kaden luwung sing. Ane jelek kaden jelek sing. Ane beneh kaden beneh sing. Ane pelih kaden pelih sing. Ane beneh bisa pelih, ane pelih bisa beneh. Ane patut bisa iwang, ane iwang bisa patut. Lan sama-sama saling menghargai. Men jero bidan tuh ngigel mai pasti be karpetnya biru biasanya. Ini barak gitu. Sing ngerti masih tiang apa ya kalau terjadi gitu. Nah, yang penting tiang mangigelnya apa nyak sing gitu. Maro rene bengigel mai. Ngigel main ngap, ijo di belego. Bidan kan saya itu Pak, oh, bidan saya jadi bin. Astungkara Covid 3 tahun itu menyiksa. Kijo sing man. Iraga dadi perengina ngalih rame, Covid sing dadi baniken rame. Jaga jarak, mebangkes kan play band Banjar. Borin tiang, di rumah tiangnya ada bukan Covid deh, 14 masuk rumah sakit gara-gara minum Tirta. Makanya zaman bidan tuh meken nyemak Tirta, mekepres ben sanitizer. Oh, nguli jumah salaman ngajak timpal sing dadi siku anggo saling sikut. Pres, pres. Mau salaman, musuh salaman, bin pres, pres, bin salaman, bin pres, pres, unas Tirta, isi dupo, pres, pres. Terakhir unas Tirta, pres, pres, pluk, bah. Keracunan ternyata. Mana sing keneben tuh gumine tuh. Makanya generasi-generasi pada saat Covid terjadi, banyak generasi-generasi yang lambat secara pertumbuhan. Sekan nika, nyen jelekat zaman-zaman Covid. Apa ben sebelum Covid, Covid dia mulai melajah ngomong, panak-panak pasti lambat. Kadang memene bungut sama masker. Yen pidan kan, mama. Ini mau masker. Panaknya gitu. Ponakan dia jumah, "Pak, bapak, bapak." Nah, sing pidan kan agak cenik gitu kan, "Bapak." Bisa bapaknya, "Bapak." Bukan Covid mau nyuruh masker tuh. Orang ngajak konang kan, bangpok tuh, gitu. Masker bungutnya tuh. Makanya nak kewah, generasi mangkin, Bu. Makanya tiang lah panak ada timpal ajak papat ke papat lambat perkembangan. Asik, nah, nah, santai, santai, santai. Santai, desa adat jak keliane santai. Bahagia aja hidupnya tuh. Tuh anak-anak kecil madan bahagia aja, pokoknya happy. Zaman pidan tuh ngalih happy kewah. Mau balik sing dadi. Duh balik itu serem. Duh ke pura. Duh balik barong. Duh balik rangda. Bapak nak jangan gitu jadi mau. Ajak ke pura tangkil. Apa itu, Pak? Rangda. Kenapa nelik? Ada masalah di keluarganya atau apa? Nak petakon lagi jani cek ruwet-ruwet san. Yen pidan-pidan siap marorin siap kan? Ke di pura tuh uyut Cina. Nah, nengil ke di pura. Kadi nasirte sing bani, sing bani uyut. Yen jani ke doang. Wih, panak jange terutama. Jujur panak jange nak panak sampi tuh. Karena pidan ugan melekadang memene hepatitis A sakit kuning, hepatitis nika wenten tiga, A, B, C. A malah sakit kuning, B sudah mulai infeksi, yang ke C nika ampun pengerasan dan perusakan hati. Hepatitis A malah kuning, tapi bisa infeksi. Makanya kini dokter, "Nah, jangan dikasih ASI anaknya ngap ya. Ibunya hepatitis, kasih susu saja." "Oh ya dok," gitu. Paling ke supermarket ngalih susu saja sing ada. Karena ada susu Bendera, susu Denko. Dia nego, "Dok, nggak ada susu saja, susu apa aja kena cimangin panaknya gitu." "Susu sampi dok." "Boleh, boleh." Susu sampi, Bang. Kanti umur 4 tahun ngamah susu sampi, jani ba umur 9 tahun susu sampi. Ajak ngorta tolih sing bunguté. Masaut sing karuan, ba makan deh. Ngorta gén. To menen panak sampi to. Béda ajak generasi zaman-zaman kita-kita dulu. Yén zaman pidan-pidan, kenapa generasi ngikut? Karena ia maan lepehan bibih. Kena pas pengaruh. Makanya anak cenik ulung, pluk, ulung. Ciri jeng anak cenik ulung, tuh, da langsung aliang Betadin. Ampegang don. Don pucuk dadi, don jepun dadi, don subia sing dadi don lanteng. Don besah bunguté nyen. Ampegang don, pak-pak, sambil memantra, mantrané sederhana. Ong cicing nyongkok di wang. Oh, nyorin mantra jani. Ong cicing nyongkok di wang, kletné sinah. Saketuh, saketuh, saketuh. Plok, émpél, sing besah. Di besah sing sakit. Buktiang dadi. Yén ba terbukti, alih balian Sengap ka Tabanan, pasti gagal. Iya, zaman pidan nak cenik-cenik seken nasi. Negak, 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 negak. Karena pas. Makanya kurenan to bisa pidan nak luh-luh to boh-boh. Kenapa? Komunikasi sering, madiman sesai. Sesep. Keras pengaruh nika, tukaran pas nika. Nak boh kurenan bener. Ya, jani ada ibu-ibu ni menceng san, berarti kapah maan pas. Pas sirepé to, bapakné mangkin ingetang asal bengero, ibuné kecuin. Bes pongah. Matikan lampunya jero. Beli nak pengaruh pas, dia jelema cicing, boh. Cicing. Makanya mangkin Gianyar juga menjadi zona kuning seperti Tabanan rabies. Penyebabnya bukan cicing Bali. Élingang. Cicing luar. Kenapa? Cicing luar itu maamané sing sederhana. Ya cicing Bali apa bangin amal. Jadi yang ngelah Pak Dé Lodumai, Pak Dé Tongos, ada ngelah cicing papat. Amah adi dengan kilo. Yuk pindah amah. Kalau udah Pak Dé, pindah aja bang cicing apa yuk? Hah, has buluné nyen. Oh, bener, kok Pak Dé lengar pindah amah to. Iya, has to. Jangan-jangan Pak jatuh makan pindang masih. Ih, tadi ada gong, muncuk gong lot-lot ngoyong. Makanya nika cicing, karena cicing Bali nika cicing paling cerdas. Coba aja cingakin semeton sami. Yén cicing luar nika ngongkongné patuh. Sing bisa ngulung-ulun, sing bisa cicing Bali kan ngerti ngulung-ulun. Yén cicing luar to ngongkongné patuh. Contoh kan? Nyak bé cicing ané cenik to. Medekesan ngongkong, terus saling kang nguber maling to. Yén cicing Bali lén, mara teka tamu teka uli jok. Tamu, asal bos teka ngongkong cepok. Bos, asal nak ngirim cetik bebai Desti, lén munyiné sandikala kerong-kerong uli tengah 6, kanti tengah 7, 1 jam to. Hati-hati, Bos. Nak ngirim cetik to. Yén peteng jam tengah 10, kanti jam tengah 3, nak muruk ngeliak, pasti. Munyin cicingé lén. Nak muruk ngeliak. Yén ada nak mati liwat, lén munyiné. Berarti mayat betul artinya. Nah, munyin cicing to. Makanya raga di Bali pang sayang tekén tradisi, pang sayang tekén budaya. Salah satu yang harus kita lestarikan adalah cicing Bali tetap harus dijaga. Tiang ada sing tujuan api, tapi mawinan karena raga macan mabalik hidupé. Cicing makrangkéng, irapa malébak. Cicingé aman, ané ngelah umahé sing aman. Yén pidan cicingé malébang, ané ngelah umah dija pules aman. To pidan, oleh jani bawa balik-balik guminé. Jalan-jalan kurenan beli. Paling madaster kéné majalan di jalanan. Kurenané cicing dandané. Mabaju misi merompi bé cicing. Makanya soléh-soléh dah. Ida Betara gén manyama kadang-kadang iraga nak ruwet yang mikir. Ida Betara manyama makanya di Bali ada purana Betara diki masemeton sareng Betara dika, Betara dika masemeton sareng Betara diki, asal para puja wali Ida Betara sami lunga. Betara gén manyama kenapa iraga jadi manusia suba manyama, nyata-nyata manyama, tidak mau akur iraga ngajak nyama, né harus tetap dijaga dan dipertahankan. Ingetang to. Jangan memikirkan kepentingan sesaat. Politik nika sesaat saja. 5 tahun cret, cret, pragat. Awai cret, pragat. Tapi jangan sampai raga mengorbankan semua warisan leluhur, warisan budaya, warisan adat, warisan tradisi hanya untuk kepentingan yang aneh-aneh. Suksma pada jata, sampun prasida ngicén titiang galah niki, dumadak-dumadik titiang ngrastiti ring Ida Betara niki, mugi patut ngamolihang rambut sané lebat. Nah, ibu pang lancar masih betul gitu. Dadi DPR nyén nawang nyén lancar dadi DPR tiang maan masih gaé. Kan tetep nika nggih. Nggih, astungkara. Tiang nyalon masih, Pak, di Tabanan dadi pekaseh tapi gagal. Uma sing ngelah tuh, nyén nadiang. Ning ngelah nyamui tombel jelah gua bel. Ada, Pak. Apa ngomong? Cah, kanti moné gedén wantilané, buung ngigel mai né. Tompel dong pesuang iban cainé. Kija laku pesu. Yan di jalané mempet minggir lewat samping ke belakang mara pesu. Bapak Ali Imron, apa kabar? Eh, kamu bangsat, boy. Yén bangga jadi ini, tanggung jawab. Ci mula jelé, jelé nasib, jelé laksana, ci. Ah, men sing nganten-nganten duda tuh. Pocol bagus. Iya, tapi hebat ya, Kenci. Hebat. Ci pesu mau pajak, iya mau pajak, eh. Eh, sekan ini aliang ibu kurenan, wit. Cing, dia na tanyir, Cina. Tidak pedalem, cang, muntuh bagus nih kurenan sing ngelah. Niki sira sané kayu dados mangku istri, niki ajak. Nggih. Niki keponakan mangku. Adi ponakan. Keponakan. Okané mangku Alas Purwo. Okané mangku Alas Purwo. Tapi sekarang sudah mulai ke Karangasem. Apa? Duda. Tapi punya anak satu, tapi masih bagus barangnya. Apa barangnya bagus, bawa bawa. Tadi ya. Mau pang pat masunat temunin nu. Nah, nggon ngisi-ngisi nyidang ya terus puyer. Gitu aja. Rajin masih ada lemong gitu. Lomba ati bin akhir man ngatur ngayah dini. Mih Dewa Ratu. Tilane bo pragat. Hau, pidan ina yo. Oh, ganu endep tuh. Konen mau plester, konen mau keramik. Dani bo pragat. Sing ada orang kemo. Maksudnya enggak? Sing ada orang igel mayo. Nih, nih dari wewidangan Banjar Jasrai. Nih, Bu. Jasri. Jasrai dini Banjar di Belego ini terdiri dari empat banjar. Jasri. Jasrai. Pas dalam. Pas dalam itu ya. Jasrai. Hah? Bagian bu komplain, bu komplain. Ya demen je bu ngitung-ngitung tiangnya. Beli ya, saya tiang apa ini, Bu? Jasri. Jasrai, Banjar Kanginan. Oh, Kebun Kajau. Kebun Kajau, Kebun Kajau. Kebun Kelod. Empat banjar. Ini ngorang bering. Beh, pecala kadé belog dia, dia kadé. Oh, berarti konyang ini kerajinan bambu, Mas, jadi, oh. Iya, ini nak. Makanya bi ratu ngap, ngap. Do cingede tutur gumi Belego ngap. Inan-inan sastra dini de cing awak anggo griya liu dini. Aja. Anggo griya, anggo puri, anggo jero, liu nak wikan-wikan pembisnis dini cingede tutur kedeng ciwe. Adi kedeng. Umah ciri tabane dia tutur. Ini dia tutur nang upas yang ada di tu. Ya Allah. Oh, nang upas yang ada tu ngoto si bodoh orang. Ada nang Bakal. Ada nang ini ngoto, tak pipis bekadung tampi tu. Bakal ada Cimaya. Oh, Cimaya. Ini Cimaya. Butut, eh? Butut. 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 Makanya kenapa butut tu bersinar? Kenapa? Karena mila-mila ngaba lampu. Apa kedis? Kedis apa? Jatuh yu. Nenek, DJ yo, yo. Belakang, galang masih nu. Sing, dini ni galang kulit ni bukan. Tapi baik dah doang ni. Baik. Borin kadang lah bengkel makanya bersinar. Terus mau kompon. Dia ketua banci butut nak setia aja. Patut. Jadi luang tut tut dah. Butut patut mending kau dia tut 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 tut. Patut jatuh butut ini ada di butut. Wih, wih, ya, Bu, bunyian, Bu. Yan kene dadi sing raga orang harus ragane memperkenalkan diri. Butut sira. Hah? Wirati. Adi halus ketung nyen bu cara sirah patut dia. Bu Wiratai. Bu Ketut Wirati. Wiratai. Kalau ngilang kan di Keramas, kalau aja jadi dini. Oh. Kalau jadi macam-macam, mone luweh pura pusah, penonton berkelas, bah. Itu kadi dah, Ci. Terus aja no. Padahal ngelawan dia yang gede singnya outdoor. Pang nyidang masih masang tiingane bengkot anggon ngejang lampu tu pang genah masih. Ya. Tiing dong. Sisan penyor ben sadar. Bah, mula kerajinan tiing ini mula maut. Maut ingat. Untuk tengok kain hilang, breng-breng. Beh, ngwalek bungut ci mara lawarna amah ci onyang. Mun nak tanjene to. Jangan ben izin to. Tapi kita ada penyangro dini luwe-luwe ngap. Angkala pajin manci do awak-awak manci matur sugra nggih. Sekian cah-cauh nyaman dia matur niki nak tenawang ke lebah tegah. Nyen dadi tutur nyen sing pelajin manci jadi lemau. Lembah di gumi Blegau. Nawang jadi kata Blegau. Blegau. Blegau terdiri dari dua suku kata Blegau. Awak ci. Blegau. Hah? Bala aga. Bala aga. Bala artinya kekuatan, makanya segala jenis soro, segala jenis suku, segala jenis kebisan, kemampuan muncul di sini di Balago. Bala aga. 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 Aga tu mula napet nami, makanya dini orang-orang tu beda. Jeg sok, jeg lemon. Sing to. Mara tiang orang belega, belega. Pelih kau kia. Kadén ci cang nawang artiné kalau cang sing orang. Cang, kadén ci cang belog, cang jelema Gianyar, cang. Ci jelema Tabanan, ci nutur gumin cang dini, nyén ngelah anu né. Yang ngelebang tuyul. Angga apa sing raga? Benan bo dhuwur né mau balik rekam né. Hu, itu ya yang sudah almarhum gitu. Sing gitu. Jadi mau balik raga tiba-tiba bin 15 tahun teka ya ke sanggar. Pak Tompel wénten nika di balik angin foto. Wih, 15 tahun dong naik. Héngal aja mati. Di balik angin foto medasi bedadi Bupati Gianyar. Bedik kan banci menghayal dadi lemo. Dadi bupati. Dadi pekasih kan ada milih. Nyén nawang dadi pekasih gagal, dadi bupati berhasil. Oh, gitu. Enggak ada masalah. Hah? Ada masalah? Ki? Ada masalah apa tidak? Ini ada. Itu nah. Tahu aja. Ya, santai ya, santai. Cun lu, Cun. Cun lu, santai, santai, santai. Jangan begitu ya. Cun lu. Siapa namanya, siapa? Siapa namanya? Arya. Ini siapa namanya? Nggak tahu, ya nggak usah. Ini PC, si jeng ngoyong-ngoyong, baterai alkalin ini isi. Siti Nurhalisah tuh. Ini udah kobo, au. Hah? Iki duwe. Nomor kuda lagi, Bu? Sira duwe niki. Ngalih deh. Angkat tangan. Niki sing ada ngakuin nih. Wih, lek ora tua san. Nih lah. Bené bapan. Oh, tuh, bin monto, bin cah itu siswa tuh. Cerepan brayut tadi. Senggen. Téh lampunya dimatiin, jeg sok nawang, gitu. Ulap tau. Dong ngitung nih. Tuh, kan ci urut cang bungut ci minyak telon ya. Ah, kalau kéné gumi blega, gumi luwih dini ngap. Jano. Lajén macam mimim deh bangun nih kodén. Mama mau kejar aja. Tor, tor, tor. Jetnya cere jet X-Max. Lem panai, panai, lem. Nyungging. Kedék-kedék aja naik. Bukan nyungging sih. Jangan sampai Yén ijo itu tekan alit. Jangan sampai melinga bokanya itu. Nanti kayak saya, bungut saya. Lebar. Lebar, nah, kayak cang demen, cang igal main, kan? Jelas, demen. Tadi gitu. Mau bayar. Oh, nah, cici demen. Si demen, ci jekak ya, cang, lo. Dia musuh, ci jekak. Dia macam-macam preman taat, nih. Hah? Rambut gondrong. Gelang kenitri. Kantongnya tisu sih. Dia ci macam-macam. Keluarga mangku pusa nih. Nih ngelah nih tongos apa tawang ji? Oh. Iya. Mangku. Nih keluarga mangku pusa nih. Kenapa rambutnya panjang? Kenapa? Lantang. Nah, buat tengil. Minum, ya minum Anlin ya banyak ya biar sehat. Ulah. Jenggotmu itu loh, Mas. Ini balik timpal gitu. Nah, kalau apa? Nah, kalau cang demen main ini kada ci ulian manpis sih. Oh, berarti sih perlu bayar ada. Orang Gianyar harus berani ngayah di gumi Pedidi. Beh, Bu, tuh jani kal ngorang kal menek nih. Dia ci misi ngomong pis, suksma putus baru pragat ya, oke. Gua bayar amat tuh. Begitu, nah, begitu lah, mau nengki igalnya. Jadi gitu. Jadi gua bayar tuh. Pelajin mancina. Dadi pragina tetep materialistis ya di lemo. Di ajang pura, di pura pusat, apa tahu anjing? Da jene gitu, cici ngalih perhatian caci. Betawa aja ci merasa bersalah, ci musuh cang. Pelajin menjadi pragina, ci nyungsung sayang taksu. Kéné sing jaran ci lemo, pis kéto ci. Oh, berarti sing ngitung pis. Hau. Oh, berarti kuda ja baang tampi. Hau. Oh, namanya kuangin, Bu, kayangné. Duh, nak kéto. Makanya dini jangan demen apa trepti nak dini. Padahal nak wikan-wikan dini ngap. Dang kala da awang ban ci ngomong yolas ijo di Blegau né kan da ci ngawang ngomong. Ada tokoh topéng. Iya, tokoh topéng. Gus Haji Sudarto. Suarjato. Suarjato. Dah. Tapi ragané nopéng harus ajak masih tu. Nah, iya, nak majak. Ci, Pak, tara nawang ngeban limo. Moi, ku badang limo tu. Limo Cina nih. Di patuh gedéan di. Ini tangan memuaskan nih. Ayo memuaskan. Cén celepang kelet. Cici. Dek itu apa kéné nah luwih ini jegég-jegég ci. Bajang-bajang di orang tu. Au. Guguk geruk. Kéné ké generasi jadi. Guguk guguk geruk. Eh, kau coba ngoti ya. Si milu-milu ci kang keyboard ci. Yén bo jelék sing lah kurenan ci bé. Iya, makanya ini jegég-jegég, ci ini oleh kurenan wit. Eh, ini oleh kurenan. Ini jegég-jegég nih. Dojeng orang bajang-bajang kan ibu-ibu nih jegég-jegég dini. Mula, mula beda dini. Iya, kéto kenapa nak jegég-jegég dini? Karena rabin sayang ajak kurenan, ajak rabin istri. Makanya kéto nih jegég bahan sama bias. Karena apa? Kebahagiaan seorang wanita adalah ketika dia mampu merawat dirinya menjadi lebih baik. Itulah wanita. Patut jatuh ramah sing bani selem mebone telau, yang penting butuh jegég. Karena rambutnya bu anggone jaton mau untuk memelihara. Kéto nah sayang, karena apa? Prinsip seorang lelaki itu harus jelas. Iya. Di balik pria yang hebat terdapat wanita yang luar biasa. Harus toh. Makanya kalau mau lebih hebat lagi, tambahlah beberapa wanita. Eh, lu mah cicing, boy. Lanjut maju dulu. Mau nah kéné ci janan lu kéngkén ci hidup ci makmur. Jangan masalah. 50% ané madan keterkenal ci jani hasil ci jani nah lu ngeranang. Yén sing ada kurang ci kéné sing ci lemo. Lanjut maju ngaji anak lu dah. Ci, jangan takon, ci ajak ci kurenan mai. Sing. Ini ci ajak ci. Ajak di parkir, jang. Ih, adi sing ajak mai nih. Nak sing dadi. Oh, mén. Oh, mén gedé ya. Sing dadi nak yo gedé cutake. Ada. Oh, terus ajak ci ngigel? Lain ajak nak ajak nyopir. Oh, iya nyopir toh? Yo nyopirin kadang-kadang pos nelang nih cang apa yo masang pos nelang. Mak itu nak kadang ajak cang aja sih cereci. Kéngkén. Kesenggol ci negak di mobil gitu. Iya. Iya nak muani di jadi hijau gitu ngabang ke Facebook. Nek bu mau Facebook belanja. Terus sing menghargai ada antu. Menci kéngkén. Merintah ada dia cang sing gitu. Kéngkén. Kang hijau kesenggol, mai bapak ngasah. Oh. Siap, siap. Siap, siap. Eh, eh, kucit nih, boy. Nyici urip pesu. Di depan Bapak Babinsa dan Bapak polisi. Bener udiang. Paling sanji. Paling udiang. Ijo laku pesu nih. Mana ditu cing na? Keliling cek mau. Dini na. Mau sakit ya. Kemudian si keliling. Benar, ijo laku nih. Weh, nang ya lu cek balik deh. Iya balik, bengenah ben balik, main boy. Sugro kita naik nyata anggo griya ditu. Sugro, sugro ben. Kau nenek baju gadang kan nyengko saji dah wajib aja. Kakian sugro. Oh, sugro ben. Ijo ikelang ben aja. Nih, buat ijo ikelang jadi nih. Kemau, kemau. Ani di samping cewek-cewek ngelaku, siagang di buk tiang mencelep. Ora, ini baju pink ini mesemir ki. Aduh, ini cantik sekali. Dia macam-macam Dewi Kunti tuh. Dewi Kunti, ini tapi sekat ya suci ada aja. Apa suci ada? Enggak. Tangan pijang lah. Tuh, boleh dini suci ada kena. Oh, pindah, pindah pasti dulu. Hah? Kan bajang pasti lu kan. Lu kengke maksudnya? Apa kena ci ngomong? Eh, kan bajang pasti jegeg. Gitu dah lu. Oh, weh, bajang. Syukur nih. Nini, nini, raga runting. Ini google. Komik. Di mana aja masih SD nih, Ci? Ini. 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 Di doblong ada nih. Hei, mak, ini mah cara ngorta di warung kan lemone. Tapi nak lingsir kéto, apalagi ragane rajin saja, Ci. Rajin nih, kan? Dong rajin, kan? Iya. Dong rajin. Nah, pido-pido kéto lah ada. Andang mila adané dong rajin. Rajin. Ci nying urin pesu. Eh, bukan, terus terang bukan kéto. Apa Ci, nih? Ada. Iya, ci urin pesu. Saya ada urin pesu. Ini aja ci gelut-gelut, jadi nak membiang di tengah kalang, luak hati gitu. Jadi luak, enggak? Aku orang juga tinggi, jurusan. Nih, lemong nih. Enggak ada. Ngomong alo, kurang nih, jangan jelek-jelek di amna ramai. Enggak, dengar kamu jangan bisa, kamu sing, masa. Boleh, kita mempunyai calon wanita pada hari ini harus bisa, bagaimana wanita itu harus dicintai dan kita harus bisa nak lo itu bersama kita. Ya. Cara orang kuren cangé, kuren cangé ajak-ajak, kija-kija ajak, mabelanja ajak, sih cara yo, ilmu belanja, tapi bukan ini mancang gitu. Iya. Aduh, gue sengitan bahasanya kuren, eh. Iya. Ajak ke peken dong, pala di Tabanan. Hah? Kan mikir rainan pas Buda Cemeng Pelau, Buda apa, Pegat Wakan tuh. Hah? Begitu kan beli canang, yo. Man, man. Oh, beli canang. Eh, beli canang, aduh, matawahan, beli canang, pih, matawahan, bungut, aduh. Di kuda canangnya waktu jadi setalin, weh, weh, canang, jadi bang, jadi matalin, aduh. Beli bukannya, kene kemana? Nih, bener mau sini anak lo. Kayaknya ada. Eh, nak lo tuh mula pangarus man metawah ngap. Kuda orang ci ada nak lo dini, yang sing kani man metawah bisa mencret 3 hari. Yén yo man metawah, dia 500 rupiah, kéné bio. Yes, gitu. Itu sih masalah. Inggih. Masalahnya canang di desa tali jadi jemak canang naké begitu gizi canang naké cacadin, tawain, terus sing demenin jam. Man. Di kuda canang ini, bu jemak canang naké. Hah? Di desa tali mau tuh, beh, canang ciri-ciri kéné, aduh, cepere kéné, pas bang, busungnya kéné, laju-laju, aduh, kemana beda? Apa di 5 tali? Canang di desa tali, tagih di 5 tali. Coba pikir. Mau iya tuh, Nek? Wiraga udah di mobil turun langsung kablak ke mobil. Eh, Nyai, lek ati belanja di peken, membeli canang jadi setali metawan nyenye san bungut ini. Nih, nih demen cang nih. Nyai nyén, kurang nih sengap. Ah, nih, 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 kata kunci nih. Kurang nih sengap, nyén sing main sengap. Sengap. Sengap tuh orang terkenal di Bali, pelawak, sukses, hebat. Balian gagal. Au. Eh, ngelah nih jaga image. Nyai setiap di panggung kurnan nyai ini nyatuang ajak Bali kéngkén ngajak Oren, oren. Dagang Bali cek nyai meli canang jadi setali tak bayar jadi 5 tali. Yén mayatnya mayatnya dia mapi lacur yén mula suke, yén mapi suke mula lacur. Nih baru cang depan. Kamu ni apa sih? Ah. Mengke kurang nyai. Meli Pak payah. Oh, oh bayar orang. Sangsot nasi payah kalian. Bayar li dasa tali. Oh bayar dasa tali. Nyai dasa tali bayar cai. Adi pedih sih, Ben. Jok biasa ibu kéto yén mandi pang bani lagu sosial ngajak anak bayar 15. Oh, canang aja kuda. Di dasa. Kuda bayar sih. 15. Tepuk tangan, Bu, Pak. Eh, eh, yén mandi kali kurang apa nih kéné nah. Nih mana dan dermawan canang di dasa bayar aja 15. Salon cang dot megelut jangan. Jok kira tuh sing main-main bayar 15 gitu cuma apa 15 bayar. Nenek mending mau bang. Mak bensi, oke, tuang. Eh, dene kene ya, Lin. Pih, mesepuk bungut cang promo. Oke. Jeneng ci, canangnya di dasa bayar ci 15 nyemak ci ben besi dua ci nyemak rugi nai. Tadi rugi. Eh, pelih ci yang menang ci dua ci mak dua angsal ci menang ci maya. Men kurang cang lagi ci 5 tali cang begitu tengah apa maya. Kan sing kerasan nawain. Lemu apa pelih ci tetap ada ada doang ci. Weh, kéngkén ci biar masalah mayatnya, canang uyut ci lek mbok deh. Eh, iya pelih, ya sedih nggak ci cantuan yo lindung ni. Kéngkén dong. Kurangnya nak maya 5 tali pelih nggak yo. Iya pitu tengah maya cara besi. Dong. Pelih. Sini malu. Kéngkén. Ah, kuda maya? 15. 15 dong dua. Pitu tengah. Pitu tengah bang pindo. 15. Bulan situ ajen canang eh. Tidak sau. Bukan sungguh benar keber. Ah, dia benar kéngkén maksudnya ngomong nih. Pelih yo. Benar ya, sengap kuda maya. 15. 15 dong dua. Pitu tengah. Pitu tengah bang pindo. 15. Ajen canang eh. Tidak sau. Sungguh benar dobel. Cang bingung nu. Pelih. Ada ci sing main ale. Ci malah. Kuda maya? 15. 15 dong dua. Pitu tengah. Pitu tengah pang pindo. 15. Ajen canang eh. Tidak sau. Kan sungguh benar tengah. Men pelih cang eh. Nyemak ben besik dong, eh. Pelih masih bayu. Ada cang beneh selamanya. Nah, beneh, beneh. 11, dong jak dua, pitu tengah, pitu tengah apa beneh? 11. Ajin janang, gini so dali, tuh subuh beneh, tuh. Harus cerdas. Sing ngerti dong. Sing ja kéto, tapi yang ngomong-ngomong canang yang tadi ide, Oke. Kepada masyarakat nih. Oke. Sira yang mangkin yang cara nyén sengam ko. Da ya raga sugih matapa lacur. Nah. Da raga lacur matapa sugih. Nah. Yang mula sing ngelah, kang wang bedik ngatur. Yang mula Ya mula sing ngelah nak katulungin, tapi yang mula ngelah, da nak ijak kejak tawa nu canang jadi setali. Mangkala kéto, mangkala cara dia nah niki pang ten cara kurenan yang mémén dia. Iya dong. Kurenan yang mémén sing uyut ulian ngatur canang. Nih, gua harus ngerti emansipasi wanita, harus jaga keharmonisan wanita nih. Gini, gini. Kan masalah itu. Mémén aja kurenan jang, dia kan ulian ngatur canang. Yén jaman pidan kan penglingsir ini dah kayak nemu. Iya. Yén pidan ngatur canang, nah kanggo adi rain-rain lagi ya. Oh, iya, pidan ngatur canang di rain. Di rain nih. Di jumacang ngatur canang di sanggah. Di pelinggih. Di rain atur ulung canang. Suci ngomong ya. Di rain pelinggih. Raina nih, raina nih, rainan. Oh, rainan. Itu di rain nih. Oh. Yang si. Di pelinggih. Yang jumacang sih. Di jo. Dikenal ya. Tadi dikenal. Nah, yang ngatur dikenal ya sih. Pidan di rain nih. Nyablan rahina kan nang aturan. Oh. Angkala ngemolas lemeng, kenapa nang atur di rain nih? Apa? Pang maan don makepitan. Kepitan. Pang maan bunga makepitan. Iya. Tuh adané naimittika karma puja. Apa, apa? Naimittika karma puja. Sewaktu-waktu. Sewaktu-waktu kan mayadnya kanggo molas lemeng. Ah. Contoh jani kurenan ja pas bekopit, Kopit. Sing ngelah gaé. Benar. Ngatur canang tiap hari dadi. Man. Tuh adané nitya karma puja. Oh. Bagus, Bin. Cocok. Tapi pang dasaré tulus. Man. Maksudnya? Men jani besuut kopit, iya boman gaé, Bin. Kurenan apa mémén, siapa sakit asam urat? Mémén. Oh, saram surat mémén ja. Saram surat asam urat. Kurenan ja jani magaé sibuk mémén, coba orang ngatur canang. Oh. Mé, atur canang kena mé nah. Cakal magaé, masaut mémén ja. Inggih. Orang nah kalau pedih. Inggih, pedih lu. Nah, nih, tuh kan. Jadi mémén ja atur canang, kurenan ja jelem ke kamar. Mémén ja atur canang ke sanggah. Jadi ngaba canang ke ngejar kéné bat. Duh, mémén ci tuh. Iya kan, Ji? Kadén cang matah gedé, Ji. Nah, umur 75. Inggih, terus ya. Kéné ngatur canang. Oh. Jadi ngatur canang di pelinggih ya. Man, man. Yang pidan ngatur canang. Sing cara jani, Enggak. Yang jani nangon mantra. Mantra, ya, benar, Om so. Tamulah pangupakara guru paduka ya nama soal gitu. Oh. Yang pidan alus, so. So, ya. Lén, so, so, ibu-ibu, taken mau motonan, ngatur canang patuh. Tuh, paduka Betara titiang ngatur canang tanding ring Jang Ratu Pakulun paduka Betara. Tuh. Coba cara di Betara. Ayo mana? Tuh, paduka Betara titiang ngatur canang tanding ring Jang Ratu Pakulun paduka Betara. Tuh, paduka Betara. Ah, minggu aja mémén sing aturan canang kita stroke Betaran. Nah, coba canang. Ayo mana? Tuh, paduka Betara titiang ngatur canang tanding ring Jang Ratu Pakulun paduka Betara. Tuh, paduka. Iya, dia nengil. Betaran cang bongol. Aduh. Enggak. Makanya gitu ngatur canang, ya pas kaya mencanang. Ah. Cek kurenan ja teka uling kamar. Anggap cang kurenan ja. Mémén. Anggap. Anggap. Nah, besul. Tuh, paduka Betara. Titiang ngatur canang tanding ring Jang Ratu Pakulun paduka Betara. Tuh, paduka Betara. Ijin titiang kerayuan sareng keluarga masami. Ya pas liwat di samping mémén ja. Mekipong bong mémén ja. Sret. Lén mantrané. Sambil ngayap. Ngayap nu. Tuh, sing kéto mantrané lén. Inggih. Bolon, boy. Cang bodoh, kenuang nyi. Kenal cekel bangkau. Aluh nyi hidup nyi dini. Kurit nyi alis iban pensil. Tempol nyi bungut iban lipstik. Cang kenuang-kenuang nyi. Cuk medal hidup Betara. Inggih. Mau bawa sang hidup. Inggih. Entah siapa yang salah, ku tak tahu. Hidup Betara di taksu medal masih. Inggih. Bes ponga. Bes wari. Lah, cang noleh lah. Sesuai di lubuh mana saya kena. Inggih, inggih. Maaf, gini. Ah, inggih. Saya tuh ngomong apa orang? Tadi kan tadi. Nak bongol. Taruh. Cina matur satu lagi. Sing kéto makala raga ya, harus lulus. Ya, Bang Igal. Konek. Ih, ngigal. Nah, kalau ngigal, Bu, ya. Kalau ini spesial ada raya atas berkat Tuhan Yang Maha Esa, kita hadir pada malam hari ini. Ada satu lagu dan dari Ibu. Ketut. Iya, Wirati. Wirati. I love you, I love you, Bu. Ah. Udah, I love you, ci patut jatuh lah dong. Bos, waduh, orang cang ceraian, cang, ini. Barang nyelem-nyelem, Pak, begitu, Pak. Sing, luar biasa. Tetap mangatur raya. Patut ajak ke bengkelnya. Tadi gitu? Kromnya. Tadi dia krom, Ci. Bang putih ya. Biar selem kéto nak katos kéngkén. Oh, macam-macam. Selem né selem badeng. Asik. Kéto ya, Bang. Badeng. Badeng né cara adeng. Diapin patut selem. Nak ia mula badeng. Ih, igal. Iya saja. Bukan kita ramani jam 2. Oh, sing nah, sing kan. Ngatur raya. Sari asin. Sari asin. Nah, nah, nah. Kemudian cang ngiter nggih. Ngicor, eh. Igal ke dini, oh, iya, boy. Nah, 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 nu minum, nu minum. Wah! Wah! Sing ada gelas. Jepang meceret. Kadén cang. Nu gaya minum cara nyama di lemukih. Nyeret ada, ada. Nyeret. Nyeret, beda tradisi dong. Makanya ada cara ada. Pecik aja tuh kejengit langsung. Apa pecik kejengit gitu nah. Iya. Nah, nah, lihat cara ada pecik kejengit langsung gitu. Cara ada nyeret. Ceret. Cara ada ceret. Jajon itu ada cururut. Ya, gija-gija cara curut. Cara curut, ya di gambaran cereret cepot ya. Yén sing ngidang sakit basang bagus, tret, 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 tret. Ya terus bosor, mencret udah. Wah, cuma semangat, semangat. Mencret, oh, nah. Nah, bagian itu. Hei, igal, boy. Nah, iya, iya, cerewet. Cerewet di sing igal, Nin. Nah, apa sih, Bang, kan? Bau. Orangnya aja udah di sing igal, ya. Ngigal. Jangan igal, eh. Hau. Nah. Ngigal, eh. Coba, coba, Kak. Bo. Ih, sing igal, sing. Bo. Ah, kamu bohong. Bo ngigal. Sajan, Bo. Sajan. Oke, coba. Bo. Nah, nah. Ngigal. Nah, ci cerewet biar ngapa? Ngigal. Nah. Ngigal. Nah, pel. Taruh ngigal. Kéngkén ngigal. Inggih. Yang sing gambar aja suka gambar. Ada, ada, bo, bo, bo. Apa, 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 apa? Bo, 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 bo. Anu, apa, apa? Gending bo biasa. Oh, no. Lele, lele. Gumi blega koné senimané tok-tok. Ada di pajak itu pinponnya stroke. Langsung kéné-kéné nih. Dong rasa malam ini, mari kita bersua kembali. Hei, pang berwarna cara lawar mara jukut blimbing, buah kaca, gedang. Ah, komoh muat. Wéh, komoh mantap. Kacang saur luar biasa. Ini ada, ini ada, ada. Ah. Hai, sekarang, wow. Ah, mantap. The best. Yang ngigel ke Gianyar magenep kan, ke Tabanan sing manapa. Paling aget kacang saur ya. Ibi ikan bakar, Bang Janji. Dijo. Tekna sebuun beda ujang mah. Nah, ayo koordinasi. Yuk kita kuatkan sekarang. Nggih, jani ngelatihan jani. Isi kayak sing masalah no aja. Dia dot gending baru, dia bisa ngelek. Apa buin dengan jenggot yang lada cerik. Mana? Ih, pegambar lu bungut apa balik? Ya, sako. Wah, wah. Sako sidan manda puput ayah. Sing, sing kaba balik aja, Ci. Sekan cuma gambar apa sing kaba balik. Nah, nah, nah. Nah. Yang sekitar. Nah, menjadi lagi. Cecelang lir, cecelang lolang jung, jing jung jong jing, cecelang lir, jung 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 jung, cecelang jung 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 jung. Klip Bali, klip Bali. Klip Bali dong, ya, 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 ya. Saksikan klip Bali. Ada cicak ngadep kaset, ada cicak. Aneka rekor. Sangsot sang bungut sini baru ya. Nah, demen, Cak. Demen, cepet mari. Sing sejan lawar marem. Nah, boyok itu daripada kita. Ini sing ngono. Nah. Dia poleka. Apa idam-idam? Nah, boyok itu. Nah, nah, nih, Cek, ada gambar. Nah, nah, ini, ya, yo, yo, Ci, yo, sing mangiga. Apa ya, tuh? Tuh, tuh, Bang, tuh, Bang. Tering, ya, tering, ya, tering, tering, ini, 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 ini. Ayo, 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 ayo. Sambraka, sambraka. Ayo, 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 ayo. Ayo. Agustus kumpul jak latihan. Nah. Tawang aja kéné lawat blimbing ké bang nyanyi baru. Nah, suba tuh aja kéné kan. Apa? Juru pencang makejit mangeyel. Itu dokar dong. Sopir dokar. Makejit mangeyel. Ada kan? Liu. Apa nih? Baterai alkalin lah sekarang. Sing tawangé jarané marep ke samping. Nomplok dagang toko di Gajah Mada. Ijo iman gending kéto. Awang nomplok dagang toko di Gajah Mada. Apa aja kena ya? Eh, nomplok dagang obat di pinggir jalan. Aduh. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh, sakit. Tampil motor gedé sih sakit ya. Aduh, lu, aduh, aduh. Ci melengah. Eh, seman. Ci ijo ci maro. Weh, cana, ada cang di Keramas, Gigal. Man? Man, budot ngurén dong. Ingat tuh, hanya, nah, nah, gitu. Kamu kan mau patut jatuh mengoré, budot mengoré. Nah, udah cek ini, bisa. Nah, patut malu, mau ke belakang malu. Yang nyebut ibu, eh, gitu maksudnya. Eh, Jani tuh mantan kadis tuh. Ya, tapi ibu saya tuh. Hah? Ya, karena ibu saya. Ibu saya, kamu suci? Ibu saya, karena saya itu, ibu itu saya. Saya sama ibu sama dia. Oh, saya sama ibu ya. Ibu sama dia. Mantan kadis tuh. Apa kadis tuh? Kepala dinas. Kepala dinas. Oh, yén sekdis? Sekdis, sekdis. Aduh, sekretaris. Sekretaris dinas. Oh, yén kadis kepala dinas. Apa maksud ci ngomong singkat, ha? Oh, yén, yén, yén. Singkat tuh cang beda gua nih, kita halo-halo. Yén kadis? Kadis, kepala dinas, kepala dinas disingkat? Kadis. Oh, berarti nawang. Kepala dusun disingkat? Kadus. Oh, kepala lingkungan? Kalih. Wah. Oh, kepala tukang? Kak, cicing cuy. Sidor menjebak cang di gumi, cang. Banyak cang ngomong jorok, eh. Kepala Wah, tadi pondré asal dendot terkenal tuh ulian di jorok-jorok. Pelajar mesti hal yang cerdas. Sama takon seken kepala dinas. Kadis. Kepala dusun. Kadus. Kepala lingkungan. Kaleng. Kepala seksi. Kasi. Kepala tukang. Ada. Jebak, ci jebak. Eh, ci takon aja. Apa takon? Kepala dinas. Kadis. Kepala lingkungan. Kaleng. Kepala dusun. Kadus. Kepala desa. Kades. Kepala tukang. Mandor. Cuma aja sih tuh, yang mandor itu biasa dicari anu, tek, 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 tek. Traktor. Ci, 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 ci apa mobil memang? Sedang kurang. Karena harus tepat waktu. Hah? Jam putus. Macet ini agak parkir kewah. Nih. Weh, uli bypass, macet. Saya sepeda motor, Bu, main. Masa bawa motor? Oh. Si pengelola motor ya, nih? Oh, baru beli. Motor apa? Motor timbang bapak itu. Apa dah? Eme, eme. Eme. Gede itu. Eme. Lu eme. Eme. Eh, eme. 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 Ya, gaul, Cak, ngerti. Eme. Lu eme. Ya, sing ngerti, ngerti. Eme. Nah, malu. Enggak. Dekat, dekat, ngelah motornya. Iya, ngelah motornya. Iya. Coba beli eme. Bo. Coba beli masih Yamaha, ngon nganti motornya malu, ah. Apa beli, Ci? Eh, Pasio, maren enam kuah min telu. Tadi bisa kuah? Pasio tuh. Pasio. Pasio, sing Pangsio. Trendy itu mobil, sepeda motor trendy jadi tuh. Ah, hybrid, hybrid. Hybrid, tengah-tengah tuh. Maksudnya? Listrik deh, bensin deh. Oh, tuh. Mio cami dan hybrid maksudnya? Hah? Mio tahun 2014 tuh hybrid. Oh, hybrid? Hybrid, bensinnya tengah, nyogok tengah. Mati? Mati, bilang saya mati. Tadi gitu nih. Oh, makanya servis sih sing den tuh. Servis saya rajin, jadi bawa ganti cang nih baru. Enggak. Bo Pasio ada. Pasio luang, oh, luang, luang. Beda kan motor lama, betul. Apa, apa? Oh. Saya mati ugal igal jumaci kan kutang, cang. Ah, di jauh motor si mati, guys, oh. Dari itu di tongos lengis telah. Si maksudnya lengis telah di jauh. Di tangki ya. Si kan mati motor, si kan nanan motor. Nanan. Coba uling-uling di jauh, si nanan. Di samping. Tapi saya tidak ngomong. Nah, cik orang motor si mati. Mana? Bener di jauh motor si mati. Di tongos lengis telah. Tahu lengis telah ada di jauh. Di tangki ya. Bener si Joko uling di jauh. Uli samping. Nah, nah, uli samping ya. Yang cici lah, kawan. Nah, kan, motor ya, udah kan ngigel cuma topel. Benar. Kan anak yang motor tepuk ya nanang nih. Ah. Jangan motornya mati nang kayak. Di motor mati. Di tongos lengis telah. Di tongos lengis telah. Di tangki ya. Oh, berarti mencelam malu motor ke tangki, marah mati dah. Gua mau nanti. Ci jelema cerewet, ci jelema. Ci sing ngerti. Ah, kalau gitu jadi kene.